Chwng phwrwngnai Sopon Nomo. Tini cha salo Holi eba Palini salo Jagannathpur amchaio tongnai rwng swrwngnai cherairokno rwng swrwngthani nangmani manwi khwnwi bagwi kha rwng phwrwngnai Sopon Nomo. Bisi burum burumno Pali ni sal palaijago. Pali sillaio, pali thwnglaio, phiyaba jotoni slai juda kuk khlaiwi palaikha rwng phwrwngnai Sopon Nomo. Sopon Nomo tini cha salo Pali thwnglaimani salo Jagannathpur amchaio thangwi rwng swrwngnai cherairok bai pali thwngkha, chamungrok chalaikha. Abai baksa rwng swrwngnai cherairokno rwng swrwngthani nangmani kolom, khatarok bagwi kha rwng phwrwngnai Sopon Nomo. Tini chwng to agi rok to bahai ang chwrai ni simi ang bo rong thwngya khe tini nang first time thwngkha. Hingke chini parents chwrai rok bo sir phaiye atwi rong rok diphaikha borok bo belai no khusi wngjakha. Hingke sir no chwng ang belai belai hambai khaio. Hingke chwng ang bo ani life o tini no first time rong thwngo tangke tongthokjagwi ma tongkha. Nong sir ni mung tamo tei bo tam tamo manwi twi phaikha nong bagwi tini? Cake tukha, tei juice tujak, tei rong rok dikha tujak, hingke tei sir to o dino bo phaikha chini para o, hingke bo jotono bwkha bai khe hamjakma yapharwi jotono nijeni khai khaio ta. Bahai ma tongkha tini? Kaham no. Thank you. Khusi.